Evelia nye mído ŋusẽ nyɔnuwo be woate ŋu asrɔ̃ asinudɔ aɖe eye míaƒe local materials abe keti, keti míkɔ wɔna kevi. Kevia mízãna le blema ke la, kevi nye nu ye wozã va yi gake fifia ma enua bubu ta míle asi trɔm eŋuti be wòatrɔ agu. Ŋɔŋlɔ ɖewo kura hã li, eɖewo li míkɔ wɔe bag, keti ke ko mízã. Ye mi kɔ wɔ bag nye aba ye mi tɔna dzi le blema ye ko mi zã kɔ wɔ bag. Mi kɔ wɔ pɔs vovovowo ye nye nu ye mi mia gbagba dze eɖi ɖe sia. Le Egake mabia enie ŋkɔ la ɖe eke ne kɔ dzi. Kevie eh dɔ ka wokɔ nɔ wɔwɔ me. Le blema ma enye eh bag ne dawo wokɔ yi asime wokɔ zɔ mɔ wotsɔna wɔ le eme. Wozena ɖe emɔ geɖewo nu. Amewo kɔ woƒe agu woƒe nunɔamesiwo kɔ de eme. Wònye bagi. Abe sikanuwo alo. Sikanuwo akɔ ade eme, abla nu akɔ ada. Le fifia me nuwo katã bu. Ta míwo la, míle agbagba dzem be míatrɔ enu yawo agbe, míatrɔ asi le eŋuti be wòali, wòanyi dze zazã ne edziedzi o. Azɔ hã teti esi wòva zu ale la, míga abe le nɛ o. Ta mídi be nenye be míkee le zã la, ekema míate ŋu akpɔ be Emi hã la nye resources aɖe le mía gbɔ míalé abe nɛ. Evelia ma míwɔ adzalẽ. Adzalẽa míɖe tso amagbawo me le kpɔɖeŋu ekia moringa ŋuti. Moringa wokɔ wɔna adzalẽa? Adzalẽ míɖe tso moringa me. Mízã amagba. Moringa. Moringa amagba ko mídi ye míkɔ wɔ adzalẽ. Adzalẽa míwɔe kple susu be wòanya ne zazã na amegbetɔ. Eye enu ye pɛ ke nye le eme ko nye soda la, mamlɛ katã ami kple amaŋgbawo ye ko míkɔ de eme adzalẽ. Eye míale agbagba dzem be míado ŋusẽ togbɔ be menye wo dzedze me ŋutɔ o, enya kpɔ hafi gake míde le ɔfisia amenuveve woƒle wo katã nɛ. Ta eni adzalẽa ŋkɔ ka le esi kɔm? Le amaŋgba ta mída ŋkɔ ɖe be tea fresh ye toskpo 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 tea fresh nenema wòle ema. Atimawoa míkpɔe le zi geɖe abe nye wo dɔwɔƒewo o gake le nusɔsrɔ̃ me la míkpɔe be ate ŋu ada dɔ na ame. Ne enye be ekɔ moringa kɔ wɔ adzalẽ ne ele emea, enyana wuwlui yewo dzena ana be wò ŋutilã ƒe sime nazu. Evelia, mízãna amakpa ɖe bi aloe vera ye hã mízãna adzalẽ kpa hɛ le woƒe gbe me woŋkɔe nye aɖikpa. Mízãnɛ kɔ wɔna adzalẽ si ke nyo na amegbetɔwo wozazã. Mízãna agu amakpa kɔ wɔna adzalẽ ye hã nyo na amegbetɔwo zazã. Agu amakpatɔa ne le zãma Ne etsi kura menya ge be etsi o elabe egana wò agbalẽ me nanɔ mlɔmlɔmlɔ. Fine. Mízãna aɖiba elabe nuawo katã nye nuɖuɖu ye míɖuna. Zi ale si míɖuna wòwɔna dɔ le míawo lãme la, ne ele nu zã kple wò adzalẽ hã la, egawɔ dɔ le ŋuti gba ale wòwɔ dɔ le eme na wò. Eya mízã enua ke nye bagi vi ko. Zi ale si mídidi be nyɔnuwo nakpɔ dɔ awɔ eye wobe dɔwɔƒe maganye edɔ ɖeka ko le kpɔɖeŋu me, míde agble, etsi va xɔe ko mítsi aƒe me, mígadɔ aɖeke wɔm oa, ne alie wɔwɔ ɖevi kple ade dzi ana be ahedada ye gblɔm mía míaɖe wo katã ɖa le dukɔ me eye wòanyo. Le kpɔɖeŋu me mídze agbagba míyi enua ke hã mísrɔ̃e. Eye wofia mí la, wofia mí la mízãe wona míwɔe kple woto gbe. Esi ke ade nyui nyɔnuwo dzi be ne míle aƒe me mí dɔ aɖe kɔ wɔ gɔme mía anɔ wɔ. Hafi mí nyɔnuwo la na ɖe la le kpe ɖe ŋua vevietɔ míaƒe taɖodzinu be le nyɔnuwo ƒe gomea ale mílɔ̃na xɔna ɖoƒewo. Mílɔ̃ mílɔ̃na xɔ ɖoƒewo be nye secretary agakɔ asi ta be a eye gbɔgbɔ me. Gake le nusɔsrɔ̃ me la woɖi gblɔ ne mi be la nyɔnu la ate awɔ nu ɖe sia ɖe ŋutsu wɔna. Sedodo le asiwò be nàtsi tre ɖe hadome aƒo nu. Sedodo le asiwò be nàxɔ ɖoƒewo. Ɖoƒe ɖe sia ɖe wokɔ na wò kpoa nàte atsi tre awɔe. Ta mi le agbagba dzem be mía nyɔnua ne míatso le be avu le avu klima la mea. Nyɔnuwo le ga woate ado vevie be míatso. Ne míewɔ mokpɔ nu ma teƒe kpɔ o, woasrɔ̃ le mía gbɔ eye woadze egɔme kpli mí eye woa eye woaɖe dzidzɔ ɖe hafi. Le kpɔɖeŋu mea, kuku ya hã mi ɖe tso mía gbɔ ye míyɔna be agbɔ agbɔ agbɔ. Ta ne míkpe wuwlui alea míŋlɔena wogbugbɔ tɔna. Gake kukua ŋutɔ ŋkɔ ɖe? Gbedze. Gbedze kuku. Gbedze kuku. Ok. No ta nu nye be mi tɔ alia ɖe la edzadzra gome aleke wòkɔ le aleke mi kɔ dzra nɛ alo mi kpɔna si nɛ amewo va ƒle nɛ. Le kpɔɖeŋu me abe ne míkpɔ yi ma alia, wote ŋu ƒlenɛ gake esi míkpɔ yi ne mítrɔ asi le eŋuti vɔ wònya kpɔ la, míkpɔ na be edze be míate ŋu awɔe le gbɔ ne mía awɔe ne wɔ dɔ ne kɔe da anyi moƒli oa, efia be meyi ŋgɔgbe aɖe o. Ena be esesẽ le mí ta ne míakpɔ amewo woado alɔ mí abe ne míwɔe woava ko míawo hã míaƒo dɔ wɔe gbea ekema ade mía dzi. Gake apart from Dabala market abe market vovovowo le Akati le Aŋlɔga, Loketa, Sogakɔƒe kple Adaŋkpitɔtɔ even Accra. Ɖoɖo kawo mi le tso apart from Dabala market? Mí le abe míate aɖo teƒe ma hã. Míte ŋu wɔe le agbɔsɔsɔ me míkɔe yia. Le kpɔɖeŋu me ne yi Accra be míalé medzesi ame ɖeke le Accra la, hafi nava dze asi ma esesẽ. Ta ena be míte ŋu kpɔ alɔdzewo nama ayi le Akati like this a. Eke míwɔna yina Dabala sie me la, wote akatitɔwo te ŋu va ƒle akɔ yi gake ye le gã elolo ale gbegbe be wo zẽna kɔ kɔ me de agble dzi gake woanɔ pɔli alo anɔ vi alia la, edzadzra esesẽ ne mí. Ke ne ame aɖe le wo kpɔm fifi la alo wole wo kpɔm le ye wòti trace ewò alo trace mi ye wobe wohiã ne quantity aɖe ɖe mika ɖe edzi be yewoatia quantity ke wohiã nɛa? Akpɔe. Nyateƒe míate ŋu akpɔ ɖe sia ɖe wòbia. Míate ŋu akpɔe. Ok. Míeva kpe nɔ. Nye habɔbɔ nye míaƒe taɖodzi nye be míaƒe asinudɔ naɖe evi ne mí ta. Ena be mí le wɔ ta quantity ɖe sia ɖe wòbia míkpɔ ge.